MDC late Subodh Debbarma, bo Sixth Schedule ni second term 1990 to 1995 Congress TUJS ADC proshasonni jorao MDC tongmani. Ottonto patient borok, gentleman, songothok, bo thwijama bai ang sak sakni wngwi, ADC proshasonni wngwi belai khe kha khamani yapharo bini nukhungni borokno, nukhungni member rokno norok kha hamya wng tongo haino chwngbo kha hamya wng tongo hinwi chwng saklaio. Bini phola yango chuknohao peace manwi tongwi thung, ebong bini samung tangbaiya bararok chwng je kwthang tongnairok tanglainai. Khoroksa chakra borok 82 years omor wngkha, bo khoroksa ha yakarwi thangma bai chini bwskangni je choba, mo choba kisa phano kisa khoti wngsinai, break wngsinai, abo tai puron khainani moto ya. Hwnkhe chwng belai khe kha khamo hwnwi jano. Bo constituency basa, bo area bo basa? Simna, 13 Simna, Tomakari ADC constituency ni. Koi bosor MDC wngkha sir? 5 years. 5 years. Ekta tini